Ҫуллахи вӑхӑтра та ҫул-йӗр правилисене кашнинех пӑхӑнмалла. Волна ача-пӑча лагерӗнче канакансем кун пирки халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсен патӗнче хӑнара паян ҫул ҫинчи йӗркене хураллакансем пулчӗҫ. Волна кану лагерӗ Атӑл лешӗнче вырнаҫнӑ. Кунта халӗ виҫҫӗмӗш смена ӗҫлет. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ҫул ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине манма пултараҫҫӗ. Кун пекки ан пултӑр тесе йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем лагерьте канакансене ҫул-йӗр правилисене аса илтерчӗҫ. Ачасем аслисене тимлесех итлерӗҫ, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Ҫамрӑксен правительствин хастарӗсем вӑйӑ урлӑ ачасене хуламӑр тата унӑн паллӑ ҫыннисен кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ. Канакансем ушкӑн-ушкӑн пайланса тӗрлӗ ыйтусем ҫине хуравларӗҫ. Чи маттуррисем тата тавҫӑруллисем ятарлӑ парнесем тивӗҫрӗҫ. Ку техника таврашӗнче вара ачасем татӑлма пӗлмерӗҫ. Байкерсем лагере килни пуриншӗн те кӗтменлӗх пулчӗ. Пӗчӗккисем хӑйсен савӑнӑҫне ниҫта пытараймарӗҫ. Хӑюллӑраххисем хурҫӑ урхамахсем ҫине ларса сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Паян пирӗн лагерьте питӗ интереслӗ мероприяти пулчӗ. Кунта эпир нумай ҫӗннине пӗлтӗмӗр. Мотоциклпа тата ретро-машинӑпа сӑн ӳкертӗмӗр. Тата эпир питӗ интереслӗ вӑйӑ вылярӑмӑр. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Мотоциклсем ҫул ҫинче пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Кун пирки пурте асра тытмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та уйрӑмах тимлӗ пулмалла, пӗлтерчӗҫ лагере ҫитнӗ байкерсем. Икӗ урапаллӑ транспорт рулӗ умне вунулттӑран иртсен ҫеҫ ларма юрать. Ирӗк паракан документ пурри те ҫул ҫинче асар-писер вӗҫтермеллине пӗлтермест. Паллах, пур хӑрушлӑхран та ачасене сыхласа хӑвараймӑн, анчах та пӗрле ҫине тӑрса ӗҫлесен ӑнӑҫу пулатех, пӗтӗмлетрӗҫ лагере пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.